Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ эфирбытыгар Анастасия Лугинова ыалдьыттыаҕа. Мин аатым Вероника Судин. Привет, Настя! Этэҥҥэ барыта, барыта Туох үчүгэй. сонуннааххыный? Бастатан туран эйиэхэ махтал. Киэһэ үлэҥ кэнниттэн биһигини кытары бииргэ буоларыҥ иһин аһаҕас эфирга мин уонна туох диэн ыйыталаһаары кумпуный этээри кумпуный биһиги бастакы эфирбыт Анастасия Лугинованы кытта муус устар бэһис күнүгэр 2021 сыллаахха буолбут эбит һэп Ол аата номнуо икки сыл ааспыт. О Москваттан приветиллэр, Санкт-Петербургтан көрөбүт диэтилэр. Барыгытар улахан дорообо уонна привет. Уонна онно элбэҕи-элбэҕи кэпсэппиппит. Ол гынан баран уопсайынан Настя оҕолорун туһунан кэпсэппиппит уонна хайдах Сербияҕа көспүттэрин туһунан. Дии. Дуолан, Айсен, мин санаабар саха иһирэн олохтоохторугар, уопсайынан Саха сириттэн төрүттээх дьоҥҥо барыларыгар добуочча биллэр уолаттар. Кинилэр тустарынан кэпсэппиппит, хайдах кинилэри Настялаах иитэллэрин туһунан. Бүгүн булаанна биһиги кулун тутар ый дьахталлар ыйдара ыйым буоларын туһанан эйиэхэ элбэх бириэмэни уруокпун баҕарабын уонна эн тускунан кыратык биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэхпин уонна эйигиттэн истиэхпин баҕарабыт. Туох дьаһаныгын? Настя кэргэнин уонна үс уолаттарын кытары Сербияҕа көспүккүт Биһиги 19 2 сүүрбэ биир сыллаахха да сүүрбэ сыллаахха сүүрбэ сыллаахха да 19 сыллаах кэлбиппит, онтон сүүрбэ сылга Хаҥа дьыл кэнниттэн оруобуна били пандемия буолбута дии. 19 сыллаахха хаас кэлбиппит апрельга. Хаамай үчүгэй кэмҥэ мастар тыллан турар кэмнэригэр олох уонна били дэриэбинэҕэ дьиннээх Сербия Самая настоящая Сербия диэн дэриэбинэҕэ баар эбит. Онно кэлэммит Прогар диэн дэриэбинэҕэ олорбуппут. Онно улахан баай дьиэҕэ. Ол дьиэ таһыгар саад баар этэ. Саад баар этэ, мастар үүнэн тураллар этэ, черешня, вишня үүнэн турар этэ, абрикос үүнэн турар этэ. Ону көрөн бараммыт Слива, араас слива үүнэн турар, яблоко, груша. Ону көрөн бараммыт биһиги наһаа соһуйбуппут, наһаа сөхпүппүт. Били Хаха сириттэн кэлэн баран, тымныы дойдуттан кэлбиппит наһаа үчүгэй ол барыта сибэкки, тыллан турар, ип-итии, 30 градус итийбитэ. Хылыйбыта, хайын курдук күп-күөх, хаамай үчүгэй кэмигэр кэлбит эбиппит ака билигин санаатахха. Онно кэлэн бараммыт мин мин ханаабар наһаа үчүгэй дойду эбит дии санаабытым. Сразу кэлэн бараммыт олох тутатына туох көдьөөбүтүгүн. Ой, манна дьиэ тутуохха сөп эбит, манна дьиэ ылыахха сөп эбитигин диэбит курдук дьиэ сыанатын үөрэппиппитигин. Онтон чэ үс сыл итинник олорбуппут. Пандемия буолбута, дьиэҕэ хааллан олорбуппут, онтон ровно чэ эмиэ баччаларга биһи биһи ыаллар туох эбиппит хаҥа дьыл кэнниттэн дьэ хайыр эбиппит хамсанан киирэн барар эбиппит диэбит курдук хаҥа били саҥа саҥа сыл хаҕаланар дии ол хаҕаланнаҕына дьэ туохпут активностьпыт диэбиккэ дылы били туох саамай-саамай били саҕалааһыннарбыт барыта бу кэмҥэ буолаллар эбит февраль олунньу кулун тутар эгин онно били дьиэҕэ хааллан олорбуппутугар уолаттар бэйэлэрэ YouTube каналларын хайыннарбыттара каналларын хайыннара сылдьаннар туох анимацияны үөрэппиттэрэ 2D анимация диэни уонна мультик үчүгэй баай маннык мультиктары кылгас мультиктары иин оҥорор буолбуттарыгар туох чэл проект ханнык эрэ проект оҥоруохпутун наада диэн кэпсэтии буолбута уолаттар кытары ону наһаа өйдүүбүн маны кухняҕа олорон эрэммит кэпсэппиппит ону мин. Мин наар били туохха үлэлээбит киһи буоламмын, олоҥхо эйгэтигэр үлэлээбит киһибин. Һэ? Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй сырдык, наһаа духовнай эйгэҕэ үлэлээбит эбиппин дии саныыбын. Ол онно үлэлээбит буоламмын наһаа били онно били дууһам ыалдьар эбит. Саха тыла игин диэҥҥэ. Аны туран кыра үһүс уолбут төрөөбүтүн кэнниттэн кэтээн көрөн бараммыт мультик уопсайынан оҕо тылыгар наһаа улахан дьайыыны оҥорор эбит диэн, оҕо саҥарарыгар диэн. Ол ону кэтээн көрөн бараммыт сахалыы аны сахалыы тугу көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт, мультиктары көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт олох аҕыйах. Ол иһин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт, ону почти суоҕун кэриэтэ этэ. Оччолорго билигин өссө иһин элбээн эрэллэр дии. Онно уолаттарга инник диэн этэбин. Бу сахалыы мультик оҥорон көрбөппүт дуо диибин. Ону туох оҥоруохха диэн. Били ол минималистичный, яркай. Ити Пеппа Пик диэни наһаа сөбүлээн көрөр этэ, кыра уол. Оннук курдук стиллээх оҥоруохха чоҕуна оҕолор сөбүлээн көрүөхтэрэ диэн боруобалааммыт таһаарбыппыт, аҕыйах серияны таһаарбыппыт. Ол кэнниттэн тутатына дьоннор наһаа тутатына наһаа үчүгэй ылыннылар. Һэ? Наһаа үчүгэй ылыннылар, наһаа үчүгэй төрөппүттэр махтаналлар игин. Өссө этэллэр, биһи оҕобут эһиги мультиккытын көрөр уонна наизусть барытын билэр диye. Өйүттэн эһи бу ырыаларын, хоһооннорун барытын хатылыыр диэн. Ону истэн бараммыт биһи наһаа үөрбүппүт. Бастакы маннык туох кэлбитигэр обратный, ага, обратный сибээс диэн да, ага, Обратная төттөрү сибээс буоларга сахалыын. Ол оннук кэлбитигэр уолаттар эмиэ үөрбүттэрэ. Онно балтараа сыл иһигэр аҕыс серияны таһаарбыппыт. Онно туох били финансирование көдьөөбүппүт уопсайынан оҥорорго диэн. Мин мин сценарийын суруйар этим. Мин биһиги племянницабыт, кэргэним племянницата Августина диэн кыыс бар, эмиэ наһаа талааннаах. Кини былаана иллюстрациятын оҥорор этэ. Онтон орто уолбут Айсен 2D анимациятын оҥорор этэ. Аны туран озвучкатын, хаҥардыытын артыыс театр уонна киинэ артыыһа Гаврил Минкярев Олоҥхо театрыгар артыыс кини кэргэнинээн, оҕотунаан наһаа үчүгэйдик, наһаа хаачыстыбалаахтык буор босхо кэриэтэ хаҥардыбыттара. Наһаа улаханнык биһиэхэ онно кинилэр өйөөбүттэрэ. Онтон улахан уол дуолан ити процеһы барытын кини халайан кэпсэтэн барытын маннык аха хайаабыта онно бары проект бары табыллан үчүгэй баайдык били бары үлэлээбиппит мин миэхэ этэллэр туох сценарий наада дииллэр мин суруйабын ону улахан уол көрөр көннөрөн биэрэр дьэ эмиэ ону дьэ кэпсэтэбит ырытабыт арай маннык буоллаан арай маннык буоллаан эҥин диэн онтон Хомойуох иһин, республикаттан көмө кэлбэтэ. Уопсай оттон манна финансирование диэн биһанааппыса финансирование Арсен Томскай иккитэ икки сыл икки үстүү тыһыынчаны маннык кыракый маннык туох курдук поддержка курдук биэрбитэ финансирование. Онтон билигин билигин буоллаҕына НВК Саха ол мультигы Саха Игорь Кулунчуктар диэн мультигы полностью атлаһан ылла уолаттартан. Ол иһин уонна салгыы оҥотторор туһунан кэпсэтэ сылдьаллар билигин. Аха, ону салгыы холобура оҥорон, ону биһиги мин үөрэрим диэн бу НВК Саха элбэх маннык республиканы барытын хабан көрдөрөр буолла дии. Биһиги бэйэбит YouTube каналбытыгар и то онно наһаа элбэх оҕо көрбүтэ. Просмотрбыт наһаа элбэх этэ. Көрөллөр аҕай этэ уонна туохха ити оҕо уһуйааннарыгар детсадтарга диэн да оҕо уһуйааннарыгар игин көрөллөр эбит оҕолорго көрдөрөллөр эбит сахалыы били интириэһиргээннэр уонна били темалара игин үчүгэй буолан били туох оҕус обучающая игин үөрэтэр. Үөрэтэр им туохтаах буолан. Ол иһин билигин биһи махтанабыт ити НВК саха салайааччыларыгар ити эмиэ өйөбүл буолла дии. Маннык сахалыы тугу контены өйөөннөр биһиэхэ итинник утары бараннар атлаһан ыланнар өссө халгыы оҥотторор туһунан билин кэпсэтэ сылдьаллар. Ону табылыннаҕына өссө элбэх атын сериялар таххыахтара дии саныыбын. Баяха комментарий Вау диэбит Вера Соловьева. Уонна хүрэх тоҕон ыйыппыт эйиэхэ. Ол иһин ыйыппыттара бу манна вопрос киирбитэ. Игорь кулунчуктар суоллара билигин тугуй диэн. Оччонон ди биһиэхэ кылгастык уже кэпсээтиҥ дии үчүгэй баҕай хонуну. Мин өйдүүбүн эн миэхэ били 2021 сыллаахха раскраска ыыппытым уонна биһи краскалыыр этибит онно хоһооннордоох этим хоһооннорун ааҕар этим уолбар. Ол били краскалыыр даҕаны үчүгэй баҕайы альбом курдук. Эмиэ спонсорскай курдук көмө умнан кэбистим офсет офсеттар таһаарбыт 200 устууканы экземпляры таһаарбыттара, ону качественный баайдык таһаарбыттар этэ. Онно улахан форматтаах, били улахан этэ дьэ А4 хааччы. Уонна ону били детсадтар игин группанаан игин сакаастааннар мин дело били детсадтар кытары үлэлээбитим игин онно улуус детсад хас да улуус детсадтарыгар дьэ маннык хайааммын сахалыы мультик таххарыгар өйөбүл диэн эмиэ этэ ол онно оччолорго били туох хуох буолла дии финансирование хуох этэ ону баҕар ити өттүнэн инник мерчендайзинг өттүнэн баҕар хайыахпыт игин диэммит токуйдааппыт. Ити өттүнэн дьигинэ наһаа үчүгэй хайдыан сөп. Үчүгэйдик ылсан үлэлээтэххэ оонньуурдары таһыахха Аха. Ото билигин билигин Кинилэр хайыннарыахтара. Билигин элбэх оҕо көрөр буолар. Будан элбэх оҕо көрөр. Каналга, Маман каналга көстөр этэ. Уонна кинилэр YouTube каналлаахтар. Ол онно көстөр. Онно эмиэ оҕолор наһаа сөбүлээн көрөллөр. Сразу таһарааттарын кытары сразу просмотр элбээбит аҕай этэ. Тоҕо диир ыкычык өҥнөрө уонна били Уонна кулунчуктар лаконичнай чугастар боростуой буолан кыра оҕолорго кулунчуктар үчүгэй диэн баай. Аха. били сахаларга Хибинэтээҕэр кулунчук быдан чугас. Хибинэтээҕэр. Биһиэхэ. Онтон кып-кыратык, кылгастык Дуолан уонна Айсен Дуолан тугу дьарыктаналларый диэн вопрос бөҕөтө киирбитэ. Тоҕо диэтэр мин өйдүүрбүнэн Да. өйдүүбүн били Бэйэтин булунуон баҕарар. Дуолан бэйэтин булунуон Кини баҕарар. билигин Яндекс практикум диэҥҥэ үлэлиир. Код код ревьюер диэн. Ол аата коды бэрэбиэркэлиир кодтары. Кини былаана Data Science иҥин диэнинэн үөрэммитэ. Data Science, Data Аналитика иҥин өттүнэн үөрэммитэ. Кини били физмат класс бүтэрбит буолан ити өттүгэр арый туох буолуом диэн. Но хим биир кини туох эбит. Билигин бэйэтин ити элбэх элбэх хайысханан инник үөрэтэ сылдьар. Музыка да өттүнэн билигин кини билигин туох өттүнэн хайда сылдьар диэххэ сөп. Продюсер проектов, как режиссер эмиэ, уонна өссө маннык саунд, саунд дизайнер игин диэн. Ити барыта бэйэлэрин проекттарыгар, бэйэлэрин студияларын сайыннаралларыгар көмөлөөх буолуо диэн. Улахан уол итинник үөрэнэн үлэлии-үлэлии өссө ол бэйэтин студияларын эмиэ хайыһдьаллар туох англоязычнай аудиторияҕа бэйэлэрин анимационнай проекттарын хаҕалааннар таһааран эрэллэр билигин. Ол пока секретная информация быһылаах. Ону быһылаана биһи даҕаны даже биһиэхэ көрдөрбөтөхтөр ол туохтар. Били маннык англоязычный подростоктарга иһин аналлаах курдук. Уонна улахан да дьоҥҥо арый маннык туох кылгас анимационнай маннык туохтар. Шортсы, рилсы. Ача билигин олох Да. Тизер Оннук диэн онно орто уол Айсен Тоха как VFX, VFX специалист үлэлиир The Soul Publishing диэн улахан тэрилтэҕэ. Ол аата тугуй диэн VFX специалист диэн спецэффектэр оҥорор видеоларга. Ол таһынан, ону таһынан кини ол бэйэтин туох анимационнай школаҕа үөрэнэр 3D анимацияҕа. 3D анимацияны үөрэтэ сылдьар. Уже үһүс класс диэн онно онтугайыгар үөрэнэр параллельно. Онно бэйэтин бэйэтин бэйэлэрин проекторыгар дьаманнык хайы билин да хайы ааһыдалар үлэлиһиталар. Минна ол англоязычнай аудитория билигин таххахтар маараллар. Онтон ол сахалыы уопсайынан сахалыыны оҥорорго иһин бир элбэх үп-харчы наада иһэ. Ол иһин ол ону оҥороллоругар кинилэр хас даҕаны били проекттаах буолуохтарын наада диэн. Бile ону үбүлүүргэ. Үчүгэй качественный проегы оҥоруоххун баҕарар буоллаххына, эн бile Наар били дьонтон көддүү наар республикаттаан иһин көддүүр буолахына хоччутоһуох наар били с протянутой рукой хоччутоһуох бэйэн бэйэн туохтаах буолуохтааххын итинник да харчы киллэрэ турар харчы киллэрэ турар били проект финансовай сыттыктаах диэн итинник задумка үчүгэй үчүгэй холобура саха культуратын көрдөрөр саха тугун наһаа баай биһиги наһаа ураты культуралаахпыт дии ол онтугайбытын көрдөрөр интэриэһинэй проекторы холобура авторскай проектор таһаарыахха сөп. Наһаа үчүгэй дии. Мин оччоҕуна Айсеҥҥа уонна Дуолаҥҥа ситиһиини баҕарабын. Кинилэр ол улахан киэҥ аудиториялаах бастаан үлэҕэ ылсан бараннар онтон аа-дьуо баҕар сахаларын тылларыгар төннүөхтэрэ диэн саха культуратын аан дойдуга билиһиннэр гынан. Онтон билигин тыл туһунан саҥарбыт буоллахпытына, саха тылын туһунан кэпсэтэбит эмиэ. Саха тылын хайдах тыллар тустарынан сөп. Эһиги Сербияҕа кэлбиккит, онно тылгыт сербскай, эһи билигин хайдах уолаттарыҥ төһө сербскай тылы тутталларый, эн төһө туттаҕыный? Уопсайынан тыл балаһыанньата хайдаҕый? Саха тылын туһунан хайдах кырачааныҥ Биһиги Саха тылын билигин даҕаны үчүгэй баатын сербскайдыы кэпсэтэр буолубун номнуо төрдүс сылбыт дии. Ол иһин орто уол Айсен оскуолаҕа үөрэммитэ, манна кэлээттэ. Ол иһин кини тутатына биир-икки ыйынан кэпсэтэр буолбута сербскайдыы. Онтон аҕабыт, аҕабыт мин кэргэним эмиэ үлэлээбитэ, сербтары кытары үлэлээбитэ, ол иһин эмиэ аҕыйах ыйынан көҥүллүк кэпсэтэр буолбута. Хэп сербскайдыы. Онтон мин былаана дьиэҕэ олорор киһи быһыытынан кыра-кыралаан онтон билигин кэпсэтэбин, билигин быһаарсабын сербскайдыы. Онтон диэбитигэр Олох сахалыы кэпсэтэбит. Нууччалыынан били наоборот нууччалыыбытын умнаары гынныбыт дии саныыбын. Били нууччалыы мин нууччалыы кэпсэтэр урут наһаа грамотнайдык били бартын суруйар этим. Били госслужба били туохха үлэлээбит игин буоламмын деловой игин суруктары игин наһаа олох грамотнайдык суруйар этим һэ. Онтон билигин былаҕына бу манна били кимниин эрэ чэ кимиэхэ эрэ суруйар баар игин нууччалыы олох хайдах инник сыыспытым эбит оллар диэбит курдук кэлээччи. Били киһи хайыыр эбит. Умнуохча нуучча тылы онтон сахалыыбытын биһиги илдьэ сылдьабыт диэхинин сахалыы кэпсэбит сахалыы кэпсэтэбит ол иһин кыра уол ылбыт Ньургун 5 саастаах кини ийэ аҕаа диир ийэ аҕаа диир сахалыы ыраастык хаҥарар мин көрдөхпүнэ саха сиригэр биһи аймахтарбыт оҕолоро арай көрдөхпүнэ нууччалыы кэпсэтэллэр. Ону Телефонунан кэпсэллэр была дьэ. Ньургуннун кэпсэллэр, ону ньууччалыы эппиэттииллэр игин кыргыттар племянницалар игин бааллар была дьэ. Ону ньууччалыы игин эттэхтэринэ Ньургун этэр, эн сахалыы хаҥар диир. Мин ньууччалыы дөһөппүн эн сахалыы хаҥар диир. Ону еще байтык оннук на били баҕар манна үчүгэйдик били туохха игин сылдьа илик. Детсадка оскуолаҕа дьэ барыаҕа дьэ били подготовительнайга барыаҕа онно дьэ бардаҕына били хайыыбын бутуллар эбитэ дуу дии саныыбын но дьиэҕэ хаамай дьиэҕэ кэпсэтэр буоллаххына оҕо били тылын илдьэ сылдьар эбит Дьиэҕэ кэпсиэххэ наада эбит хахалыы. Ити мин көрөбүн сөп. Биир кыыс эмиэ биһи курдук омук тылын бүтэрбит кыыс, факультет иностранных языков бүтэрбит, французскайы бүтэрбитэ. Мин, мин кэргэмминээн эмиэ французскайы бүтэрбит. Онно буоллаҕына биир кыыс туохха олорор бэ? Норвегия олорор. Уонна кыйыкый кыыстаах онтугайа былаана үс саастаах буолла. Онон түк хахалын оҥорор. Кэргэнэ былаана Норвегия олох омук киһитэ буолла дии. Ону көрөммүн наһаа сөҕөбүн. Ону били сахалыы били кэпсэтэр буолан оҕото наһаа үчүгдүк сахалыы оҥорор. Кып-кыйыкый уонна наһаа үчүгдүк били даже биһиги билбэт да наһаа били туох тыллары иҥин туттар. Биһи туттубат тылларбытын даже били туттуон сөп. Ону көрөммүн наһаа сөҕөбүн. Ону били филолог иһин үөрэхтээх буоламмын булу. Кадары наһаа интириэһиргии көрөмүн били с научной инник эбит дии. Оо, чай ийэ, ийэ, ийэ били туохтаах буоллаҕына инник кэпсэттэҕинэ эмиэ хайыан сөп эбит иҥин дьэн. Аа, ол иһин аны туран кинилэр бэйэлэрин Ол иһин икки ийэ тыла ардыларыгар диэн аата. сахалыы кэпсэппэттэр буоллаа дии. Омуктуу кэпсэллэр буоллаа дии. Ону наһаа интэриэһиргиибин. Хайдах инник Аха. туох эбит диэммин. Аха. Онно били холобур ылабын. Мин бэйэм эмиэ биһи иккиэн сахаларбыт, ону Мгм. тем более хахалыы хаҥырыахтаах буолла оҕобут диэн. Мгм. Мен ону эмиэ кырдьык оннукка наһаа сөҕөбүн. Биир эрэ киһи дьиэ кэргэҥҥэ холобур сахалыы хаҥара буолар ыарахан дии саныыбын. Тоҕо диэтэр бу сайын билин дьоммун кытары баран туохха биир ый быһа Турциянан турнелаабыппыттар. Аһаа, ону буолана уолум буолан хахалы барытын өйдүүр. Только чэ хаҥардаҕына маҕан дуу хара дуу диэтэхпинэ хара диир холобур һэ оннук курдук хаҥарар чэ үтүгүннэрэ а так бэйэтэ маннык хаҥарбат просто барытын өйдүүр эрэ ону мин дьонум була кинини кытары нууччалыы хаҥараһатыыллар били бу Омук оҕото диэбит курдук. Аха. Ону мен хата тоҕо нууччалыы хаҥараһатын сахалыы хаҥаран диибин. Сахалыы нууччалыы олох Кини английскайдыы английскайдыы уонна хахалыы да чоона. Нууччалыы Ээ кытайдыы кэс. Английскай кытайдыы үчүгэйдик хаҥарар. Аха, английскай кытайдыы сейчас свободнай диэххэ сөп, английскай быдан ордук. Сахалыы буоллаҕына барытын өйдүүр. Мин холобур киэһэ аһатаммын эрэ кинини тылбаастатабын һэ холобур кутурук диэн тугуй английскайдыы, холобур бу сказка диэн тугуй английскайдыы, эбэтэр дьиэ диэн бар бар ханаабар туох баар тылы барытын билэр эбит дии саныыбын. А ол да буолар саҥарбат. Кыыһым буоллаҕына кырдьык сахалыы эрэ хаҥарар, сахалыы английскайдыы уонна хас да ону дополнительнай тыллаах гынан основной оннук нууччалыытын буола уһумнан эрэр. Саамай күлүүлээҕэ диэн холобур туох диир. Баран уочараттаа диир. Туох онно уочараттаабаппын линия наһаа уһун диир, били лайм диэнтэн. Эбэтэр буоллаҕына Тоҕо манна туоххар телефоҥҥун тоҕо тута сылдьаҕыный ханна туоххун пакетым уоҕа диэн Сиэбим сиэбим диэн Итинник барда. Аха, аха, карман да диэн билбэт курдук, сиэп да диэн өйдөөбөт курдук, ол покетым уоҕа. Чэ инник ынырык элбэх күлүүлээх түбэлтэлэрдээхпит. Эн онтон туох туох диэн ыйытыахтаатыҥ иһит ханыы олорбутум. Ааспыкка били кэпсээтиҥ дии үчүгэй баадык атастыыбыт бары бииргэ өрөбүллэргэ кини традиция курдук дуолан дьэ сонун аһы астыыр диэн. Ону Өрөбүл буолла дьэ даҕаны дьэ дуолантан ыйытабын. Бүгүн тугастыгын. Кини былаана ордук сөбүлээн тугу астыыр? Бурдук аһынан выпечка да шоколадный брауни сөбүлээн астыыр, медовый торту бырааһынньык аайы кини оҥорор. Ону били эмиэ хобби курдук били аралдьыйар быһалаа били наһаа били туохха сылдьан процесска сылдьар былаа дии творчество игин манна то аны туран били харсыарда эрдэ хаамай эрдэ улахан уолбут турар быһалар уонна дьэ ол үлэтигэр ол Яндекска олорон эрэ дьэ ол коды бэрэбиэркэлиир харсыарда хас эрэ чаас иһигэр күннээҕи норматын оҥорон кэбиһэр уонна дьэ полностью дьэ били творческай туохха киирэр. Аха. Онтон аралдьыйарыгар били ас астааһыҥҥа эмиэ били олох атын нейроннары үлэлииллэр буоллаа дьэ мэйиитэ онно били хайыыр дууһата эмиэ били кынньанар астынар Аха. Онтон туох диэххин сөбүй билигин сербскай туохха кухняҕа ас аһыгар тугу сөбүлүүгүтүй уопсайынан хайдах билигин рациоҥут биһиги туох диэххиний күлэбит ээ саха сиригэр наһаа туох аспыт туга наһаа даҕаны кыра эбит диэммит наһаа күлэ саныыбыт сөп рациона холобура остуолга дьэ арыы турар ынах арыыта килиэп турар килиэп турар саахар турар дьэ дьэ чоҕуна дьэ туора турар курдук уонна хайаан даҕаны эбэтэр лапса эттээх лапса буһараҕын тоҕо эрэ итинник наһаа били туохтук ийэҕиттэн же маннык кэлбит тухайдах били оннук баар ас диэн маннык буолуохтаах дьэ тотоойу буолуохтаах хортуоскалаах эбэтэр буолуохтаах эбэтэр ириистээх эт буолуохтаах эҥин диэн били оҕуруот аһын улаханнык били хии үөрэммэтэх эбиппит дии саныыбын сөп күһүн эрэ күһүн эрэ били бэйэн үүннэрбиккин кэнсиэрбэлээбиккин игин сиигин да онтон наһаа үөрэммэтэх эбиппин мин инник лечо игин олох наһаа элбэх маннык оҥорбот игин этим онтон билигин манна кэлэн бараммыт наһаа Оҕуруот аһа дэлэй, фрукта наһаа дэлэй, от били салааттар наһаа дэлэйдэр. Ол иһин билигин хас аһылыкпыт аайы хас даҕаны өссө биир-икки игин халаат оҥороҕун, сибиэһэй да били оҕуруот аһынан халааттарынан уонна фасоль диэн наһаа туох иһиллэр эбит сербтэр Ону уопсайынан сербтэр астара наһаа элбэх порциялара улаханын рестораҥҥа эн киирэн аһаары гыннахына буолнай маннык эт эти наһаа сөбүлүүлэр эбит аны хибиньэ этин в основном хибиньэ этин игин наһаа сөбүлүүлэр эбит дьонно колбасица чевап игин диэн эти сиэр бу балканскай туох эбити чевап Чевапчич. Кухня. Да, Чевапчичи. Бурек диэн аха ити бурек диэн Бурек туота туохтартан кэлбит баһалаах хаалбыт туурактартан. Туурактар бу маны 500 сыл баһылаан олорбуттар. Аха баһылаан олорбуттар. Ол иһин турецкай туохтар элбэхтэр манна хаалбыт. Ити тыллар даҕаны бааллар уонна блюдалар инник астар. А так наһаа минньигэс астаахтар слонина диэннэрэ олох хаамай олох туох бile сибиинньэ ыһыатын бile хайыыллар бэйэлэрэ маннык копти гына гыналар бile тууһаммыт уонна копти гыммыт наһаа маннык интэриэһинэй амтаннаах ону бile туохтарын кытары сарсыарда хымыыты кытары сииллэр ол онтугайдар кинилэр кинилэр олох били национальнай астара диэбит курдук уонна бурдук астара эмиэ элбэх погатица диэн маннык слоеный курдук эрээри били манна наһаа арыыта суох постный соҕус погатица диэн лэппиэскэ курдук мин көрдөхпүнэ ону маннык слой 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 наһаа элбэх ону наһаа маннык арыыта суох били слоё биһи слоеный тиэстэбит курдук буолбатах Хороҕор эриэхэ Онтон иһигэр уһуктарын тугунан хөп, хороҕор пропиткалыылларый? Крем дуу кремниэхтэрин хөп, эбэтэр но бэйэтинэн наһаа үчүгэй. Маннык олох вообще маннык тугу да суох били погачиться диэн баар. Хэп кукурузнай диэн баар. Ону маннык хап-халыҥ буолар. Ону барыта маннык слой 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 слой. Ону били бэйэн били барыанньалаан иһиэххин сөп игин диэри кырдык. Наоборот, тустаах, били сладкай буолбатах. Наоборот, били соленый соҕус. Аа, сөп, сөп, сөп. Онтон билигин эһиги Сербияҕа олорон туохха аттынааҕы урукку Югославия дойдулара Биһиги бу маннык чугас Черногория баар, муоралаах. Хорватия олох балтараа чааһынан тиийэҕин границаҕа. Босния сылдьыбыппыт. Босния эмиэ чугас, эмиэ балтараа чааһынан тиийэҕин. Румыния баар, биир өттүгэр да төгүрүччү Македония баар. Аха, Уонна буоллаҕына Словения чугас, Словакия, Болгария игин чугас. Биир тугу кэпсиэхпин баарым наһаа интэриэһинэй это күлүүлээх түгэн кэпсиибин. Туох бу соторутааҕыта туохха бара сылдьыбыппыт. Хаҥа дьыл иннинэ этэ да ахсынньыга. Ахсынньыга дьэ олох хайаҕа бу манна үчүгэй горнолыжнай курортаахтар. Онтон горнолыжный курорт Капаоник диэн э онно отельга түстүбүт хаамай олох оказывается олох хаамай туох отельга түспүт эбиппит хаамай популярный диэби курдук арай онно киирдибит э арай киирдибит Вообще сербтэр суохтар кэриэтэ. Аҕыйах сербтэр бааллар. Барыта кытайдар эбит. Ол ол наһаа дорогой отель хайдах төһө. Ону кытайдар били Кытайтан кэлэллэр баһылаах. Били аны кинилэр кинилэр туохтарынан туох баһылаах. Кинилэргэ наада били дорогойга кинилэр туохтар балла дии ари туох кыахтаах оҥостор кытайда. Ол биһи наһаа соһуйдубут. Манна биһини эмиэ кытайдар дии саныыллар. Хэп кытайдыы кэпсэтэллэр иҥнииллэр. Ону олох семьянаан иин кэлэллэр эбит. Чэ, ол туһунан буолбатах мин кэпсээним арыйатын. Били маннык оонньуур, аһаан баран оонньуу һырыттыбыт. Хэп теннистыы һырыттыбыт. Арай теннистыы һырыттыбыт уолаттары кытары. Онно былаана ол оонньуур сиргэ туох баар эбит. Били PlayStation диэн да, ол оннук оонньуу туох баар эбит ол онно били оҕолор кэлэ-кэлэлэр бile өҥөй да өҥөй буолаллар көрөллөр ол оонньуу киириэхтэрин баҕараллар ону оонньуохтарын хөп эрээри били туохтара PlayStation оонньуур били джойстиктара дуу туохтара дуу тугу бүтэн хаалбыт үллээбэт буолбут ону сотору-сотору кэлэннэр ыйыталлар ону арай биир Түөтэ кэллэ. Түөтэ кэллэ, сиэп чүөчүтэ быһалаах, оҕолоох. Ону кэлэннэр өҥөйдүлэр, ону бастаан английскайдыы ыйыттылар. Биһини кытайдар дии саныыллар былаадьы. Ону ону биһиги английскайдыы кэпсэттибит бастаан. Онтон былаана аны сербскайга көһөн хааллыбыт. Биһиги сербскайдыы быһаардыбыт. Короче, бу джойстик, джойстик туга туга бүппүт, туга этэй заряда, аха заряда бүппүт, төлөлөөбөт, игин диэммит баһардыбыт, ону ол ол чөчүн наһаа соһуйдум, хайдах сербскайдыы наһаа үчүгэй хаҥараата игин диэтэ. Ону биһиги те бу ханта дьаата игин диэтэ. Ону биһиги кэпсиибит, биһи Якутияттан сылдьабыт, Ону в основном Якутия диэни билэллэр эбит, истэллэр, көрөллөр эбит. Бile бу YouTube иҥин уопсайынан хайдыбыт буолан, оо, онун хатымныдьы иҥин дииллэр. Онтон сербскайды кэпсэтэ тураппыт, арай наһаа сөхтө иннээтэ, наһаа чуда хаҥараат тиигин диэтэ. Онтон аны Кини оҕото уола хаста уоннаах иһин чэ 11 айын уол уола Франция төрөөбүтүн туһунан чэ маннык хайдара эттэ баһылаах э маннык кэпсээ туран ону аны французскайды кэпсэн киирэн бар ол уол уолтан чэ французскайды тугу эрэ ыйыттыбыт Франция төрөөбүт оҕо диэн э ону ону французскайды ол уол үчүгэй хаҥарар по-моему кэргэ ол түөтэ кэргэнэ француз баһылаах Французскайдыы аны кэпсэтэн киирэн бардыбыт сөп. Ону булан ол түөсө вообще омуртук соһуйар. Этэр эһиги быллааны олох туохтаргыт баалаах тиэбик, шпионнаргыт тиэбик курдук биле элбэх баай тылынан биле хаҥараат диэн хас даҕаны тылынан кэпсэттэхпит диэн. Английскайдыы, онто сербскайдыы, ону этэбит биһи өссө хас даҕаны тыллаахпыт ээ диибит. Нууччалыы игин биһи родной языкпыт өссө икки диибит. Саха, сахалыы уонна нууччалыы диибит. Ону олох. Просто хайаабыта сөхпүтэ ол чече. Эй, олох вы вообще кто и вы откуда диэби курдук. Ха, туох ол французскайда хатахха били саха тыла майгыныр диэт французскай тылга туохтара Э бука бар, Г бука бар, игин. Ону биле Диктон ким батта. Произношение игин наһаа туох французскайга наһаа хөхпүтэ ону күлбүппүт аайы онто. Ону тиэтэбинэ уопсайынан тыл диэн наһаа туох эбит. Тылы билэр диэн наһаа көмөлөһөр эбит киһиэхэ. Били маннык туох курдук, күлүүс курдук. Күлүүһү арыйаҥын, ааны арыйаҥын киирэҕин. Элбэх тылы билэр буоллаххына оннук. Чөй Ону эһиэхэ Ону били автобуһунан айаннаан иһэн көрөбүс. Били нууччалар наһаа элбээтилэр. Манна Россияннар наһаа элбэх ити ситуациянан сибээстэр. Наһаа элбэх кэлбиттэр. Ону автобуһунан айаннаан истэхпинэ нууччалыы саҥаны истэҕин. Ону өйдүүгүн холобура. Сербскайдыы кэпсэтэ турар бо эмиэ өйдүүгүн. Били туох курдук. Ону французскайдыы, английскайдыы эмиэ кэпсэттэхтэринэ эмиэ өйдүүгүн. Наһаа интэриэһинэй. Ону күлэбит ээ. Тоҕо шпионнар курдуктарбыт дии диибит. Сирэйбит, сирэйбит кытай, кытайдар курдуктарбыт. Ону барытын өйдүү туран тугу кэпсэтэллэр. Үөҕөхтөрүн да ону өйдүөххүн сөп диэбит курдук. Оннук кыдьык буолааччы. Ким даҕаны эйигин Россияттан сылдьар диэн. Эбэтэр аҕыйах киһи диэн курдук. Мин ити көрөбүн, эн бүгүн буолана биһигини сыахха барбытын диэт үлэлиир сиргэр. Ааспыкка эфиртэ мин эмиэ өйдүүбүн, эн били бэйэҥ олох декреккэ олороҥун бэйэҥ баҕатыйан туран иистэнэргэ үөрэнним диэбитиҥ. Онтуккун олох туох диэххэ сайыннарбыккын быһылаах. Беременна олох наһаа туох үлэҕэ үлэлии сылдьыбытым мин. Наһаа активнай олох просто олоҥхо маннык олоҥхо боппуруостарын курируйдуур специалист этим культура министерствотыгар. Олоҥхо ыһыахтарын тэрийии онно улахан били олох зампред правительства мунньаҕын дьэ сотору-сотору мунньах буолар онно дьэ туох баар кумааҕыларын бэлэмнээһин дьэ олох айаннааһын дьэ онно барыы бэлэмнээһин оннук наһаа туох активнай баайтык сылдьаммын эмискэ беременнай буолан оҕонон бары тохтоон хаалбытым. Оннук пауза олох били маннык тохтоолар тохтоон хааллаххына киһи хайыыр эбит. Олоҕу уопсайынан били наһаа били туохха сылдьаҥҥын итинник туох диэххэ сөбүй текучкаҕа диэбит курдук дуу по течению устан иһэҥҥин эмискэ тохтоон хааллаххына бэрэ тохто эрэ бу мин олохпун сөпкө айаннаан иһэбин дуу сыыһа айаннаан иһэбин дуу сөпкө мин уопсайынан бу кумааҕыны кытары үлэлээммин олоҕум тухары маннык үлэлиибин дуу туох результаттаах буолабыный диэбит курдук мин тоҕо дууһам баҕарарынан дьарыгырыахтаахпын иһин диэн киһи наһаа оннук толкуйдуур эбит Ону бу омук сиригэр эмискэ кэлиибит, омук сиригэр эмискэ кэлиибит уопсайынан туох эмиэ ол бириэмэҕэ. Ровно били туох кэмим эбит. Мин түөрдүн сааспар чугаһаабыт кэмим эбит, 38-пар оҕоломмуппун. Үһүс оҕобун. Онно буоллаҕына эмискэ били маны сүүскэ бэрдэрбит курдук буолар эбит киһи. Тохтоон хаалан баран мин олоҕум маннык буолуон баҕарабын дуо диэн. Мин баран бэйэбитин хайыха маннык диибин кэргэммэр этэбин биһи утуйа сылдьар курдукпут диибин. Утуйа сылдьар курдукпут. Биһигини уһуннарыахха наада, маннык хахсыйан биэриэххэ наада диибин. Хоть олох тугунан баран иһэбит диэн. По течению маннык олох маннык баран иһэбит хайдара уһуннарыахха наада биһигини диэммин хайда эрэ бастаан Москва диэбиппин Москва Москва мин онно бараммын бреммин онно цехтар бааллар дьонно бастаан бэйэм тигэ хатаатым онно наһаа хылайар выгорание диэн буолар эбит киһи наһаа диэн маннык ону дьоннор били туохтары тикпитим бастаан трикотажнай маннык хлопковый трикотаж Ону маннык якутяночка иҥин диэн суруктаах, ону маннык бриллиант, алмаас ойуулаах иҥин көстүүмнэри ыстааннаах үрдүлээх. Ону сөбүлээбиттэр аҕай кыргыттар. Заказтар киирбиттэрэ. Ону дьэ мин дьэ олорон эрэ мен тигэбин. Аны Аны уолаттарым хосторугар бастаан маннык улахан остуол туруордум һэ уолаттарым хосторугар оҕолорум барахсаттар онно оскуолалаахтар иһин булан ону киэһэ утуйаары сытаннар ону дьэ маамалара иистэнэр буллаам дьэ ону маа утуй эрэ утуй дииллэр онно бастаан оннук этэ онтон туспа хоско тахаммын тахыбыппыт Онтон буллаана это коммунистинер этим. Өссө иистэнньэҥ кыыһы ыламмын үлэлэтэ иҥин чарааһынай туох. Онно уопсайынан сыах диэн маннык тиктэрии саха сиригэр олох хайдыбатах эбит. Наһаа били хыаналаах буолар эбит. Иҥин диэммин хайааммын Москваҕа дьэ цехтар бааллар, онно бараммыт дьэ таһарыам. Дьэ Москваҕа ону хайдар били олохпутун кырдык хайыахха диэммит, уларытыахха диэммит ону дьиэбитин сдавайдаан, арендалаан бараммыт хайаабыппыт. Дьэ Москваҕа бастаан барабыт диэн буолбута. Ону Москваҕа дьиэ көрдүү сатыыбыт. Квартира көрдүү сатыыбыт, ону барыта славянам диэн. Сдается славянам. Оччолорго оннук этэ. Яндекс аренда диэн билигин үчүгэй туох баар буолбут. Аха, приложение. Оннук ини хуох этэ. Оны ханаабыт түспүт аҕай. Славяна өссө даже бile эрийдэххинэ славян буолбатахын биллэхтэринэ хайыллар ин диэби курдук. Аха, хайыахтарын хөп. Оттон оннук эмискэ оччолорго бile кэргэним Министерство внешней связи үлэлиир Онно били сербскай делегацияны игин били кини арыаллаан илдьэ сылдьыбыта игин Дни Якутии в Москве игин диэ хэп очо ол иннинэ онно ити ысыах в Европе игин буолбута батта Сербия оччолорго онно билсэн баран Сербияны хадьарын наһаа интириэһиргээбит ити ити дойдуга те маннык климата оннук эбит маннык фрукталар үүнэллэр эбит игин диэн үөрэтэн көрөн баран, чэ давай баран Сербияны көрүөххэ диэн буолбута. Ол оннук кэлбиппит манна бастаан. Онтон манна кэлэн бараммын ол Москваҕа цехха атын дьүһүннэри ара от күөх, кыһыл, бордовай игин дьүһүннээх көстүүмнэр хакастаабытым. Хара игин бриллианнаах эҥин хаамай дьоннор сөбүлүүр туохтарын ол онтугайбын Дьокуускайга тигэн баран ыыппытым тиктэрэн бараммын уонна Дьокуускайга онно атыыламмыта атыыламмыта онтон манна кэлэн бараммын били адаптацияланар иһин кэммэр өр бай тохтуу сылдьыбытым иҥит өр бай тохтуу сылдьыбытым онтон биир кыыстыын Санкт-Петербургтан сылдьар кыыс баар этэ Эп ол кыыстын, ол кыыһы бile хаартыскаҕа бile фотосессияҕа диэммин бile ыҥырбытым. Үчүгэй маннык спортивнай көрүҥнээх кыыс игин диэммин нуучча кыыһа этэ. Ол кыыстыын давайте, ол кыыстын билсэн бараммыт ол кыыс кэргэнэ француз этэ, кстати. Онно буллаана ол кыыстын иккиэн давай тигиэххэ диэн. Ону буллаана дьэ чөбатик тиктибит эрээри мин бэйэм эмиэ бастаан тигэбин э маннык тугунан онно быллаана результатын олох сөбүлээбэппин э сөбүлээбэтим тоҕо эрэ олох сөбүлээбэтим тигэбин ону үчүгэй үчүгэй дииллэр хакас бөйөтө киирэр манна манна олорор нууччалар хакас бөйөнө киирдэ ону быллаана мин тоҕо эрэ фотосессия иһин ол кыз Франция баран Карска түһэрэр иҥинниир Ол ону көрөн бараммын аха, ону көрөн бараммын ханнык эрэ били бүтэһик туохпун олох сөбүлээбэт. То ли улахан бай размердаах тугу кэтэн түспүт туу иҥин диэммит. Ол кэнниттэн били киһи хайыыр эбит. Выгораниялыыр эбит. Ханнык эрэ момеҥҥа били наһаа били тугун результатын сөбүлээбэтэххинэ выгораниялыыгын. Хэп уонна били постоянно били в поисках сылдьаҕын. Мин мин тугум тугуй диэн. Мин позиционирование, мин тугу, мин тугу оҥоруохпун баҕарабыный диэн, да, тугу оҥорон таһаарыахпын баҕарабын, наһаа өр оннукка сырыттым. То оҕо тугун тигэн көрөбүн, то ол оннук спортивнай туохтары тигэн көрөбүн. Онтон дьэ ол өр бая тохтоон бараммын эмиэ дьэ бу билигин хаҕалаан эрэбин. Билигин куоракка көһөн кэлбиппит Белградка. Дэриэбинэҕэ өр баай олорбуппут, ону билигин хаамай били туох сиргэ кэлэн олорор эбиппит. Хаҥа Белград на воде диэн новый элитный район бар мана. Ол хаамай били олох дьоннор били туохтуур сирдэрэ. Туох диэн курдук модный район диэн курдук элит. центр. Манна Сава өрүс устаһытар, наһаа үчүгэй хаамар сирдэр бааллар, наһаа үчүгэй сүүрэр сирдэр бааллар, наһаа үчүгэй оҥорбуттар. Арабские шейхи атлаһан ылбыта, короче, манна инвестициялааннар наһаа үчүгэй оҥорбуттар. Уопсайынан барда манна күөх күп-күөх мастар, били кусты декоративный эгин аһаа үчүгдүк көстөр ону киһи таххан били хаамарыгар эгин наһаа үчүгэй ол онно ол оройуоҥҥа кэлэн олоробут туох диэн даже били саҥа дьыллааҕы салюттарын олох били биһи дьиэбит түннүгүттэн олох маны утары көрөн турабыт онно олох ыталлар эгин һэргэх баайдык быйыл олох һэргэхтик хаҥа дьыллаатыбыт тиийбит ону урут дэриэбинэҕэ дэриэбинэ вообще уу чумпу буллаа дьэ улаханнык били хаҥа дьыллар туохтар эрэ хайыыллар били хаас сайын дьиикэй холууптар хаһытыламын у у у у у наар оннук туох хаан хаалар киһи кулгааҕар онтон дьэ билигин Бу дьиэбит таһыгар туох локал дииллэр помещение помещение буламмыт наһаа үчүгэй хабыс саҥа ремоннаах эҥин өр өр соҕус көдьөөппүтэ хас даҕаны помещениены көрүппүт уонна ол оннук олох бу дьиэбититтэн чуп-чугас икки иҥин мүнүүтэ онно Бу кэлэммит мин хаҥа хаҥа көһөн кэллим бу. Хаҥа дьэ манна үлэлиибин. Ол иннинэ дьиэбэр үлэлиир этим. Онно буоллаҕына эмиэ били туохтааҕын интэриэһинэй туохтаах диэн блин кыратык көрдөрөмүн да бу маннык уларыта Аһаа. Дьэ бу маннык бу бу киирэр ааным да киирэр ааным Ол аһаа, бу иистэнэр массыыналарбын туруордуум, бу манна пока ити бу манна өссө үчүгэйдик оҥотторуохтаахпын. Специальный били рабочий остуол иҥин бу манекеннарым тураллар, бу манна былаан пока маннык тохтор көрдөрүм билин. Туох диэн били интэриэһинэй приннаах таҥастарынан маннык туохтары рубашкалары иҥин тикпитим э маны хлопковай диэн бу итальянскай аха үчүгэйдик көстөр дии бу маннык тикпитим онтон буллаана бу маннык маннык принтнаах эмиэ тикпитим Бу наһаа үчүгэй, киһи этигэр наһаа үчүгэй. Өссө биир билигин дьиэҕэ кэтэ сылдьар подсолнухтаах тугум олох устубат наһаа удобный. Аа. Ол наһаа үчүгэй Ону туох семейный дьиэ дьиэ кэргэн лук кыра уолум барытыгар ымсыыран иһэр. Кыра уолум барытыгар ымсыыран иһэр миэхэ тик бу маннык подсолнухтаах миэхэ тик бу маннык бабочкалаах миэхэ тик Ону олох устубакка кэтэрэ. Наһаа удобнай быһалаах, били льняной лен таҥас. Лен буолан наһаа удобнай. Шебай, ону бу бүтэһик бу бу маннык джинсовай джинсовай тугунан тиктим. Джинсовай хас даҕаны таҥаһы хайааммыт оверсайз уонна да оверсайз уонна унисекс диэн. Уолаттар да кэтиэхтэрэ сөп, кыргыттар да кэтиэхтэрэ сөп. Бу маны уһун дьоҥҥо наһаа үчүгэй көстөр. Һэ? Уһун дьоҥҥо наһаа үчүгэй көстөр, ону маннык туох баайдык стильнэй баайдык көстөр. Билигин көрдөрүөм эрэ. Бу маннык Мин сөбүлүүбүн итинник колорблоктары таҥаһы хайаан бile туох лоскутный пейсворк иһин майгынныыр аха маннык һэ бу маннык оверсайз рубашка барыта джинсовай бile араас таҥастартан Хайааммын бу улахан буолан били хайдары туохтааты көстөр. кэннитин көрдөрүм эрэ. Кэннитэ эмиэ интириэһинэй бар. Вообще Аха. Маны уһун били ким Айсен орто уол Айсен кэтэн көрбүтүгэр вообще наһаа стильныйдык көстөр киниэхэ. Өссө маннык панамалаах иҥин, панамкалаах иҥин хайыам диибин сэ панамка иҥин хайаатахпына олох Маннык. Ону били маннык. Ити өссө тугун тигэ иликпин. Тимэхтэрин, тимэхтэри инни тигэрдээхпин. Аха. А билигин Онтон хайдах клиеннэрбин билигин Инстаграмынан клиеннаргын булаҕыный? Инстаграмынан тохтор билигин маны хайым Аха, Инстаграмынан уонна блогердары иһин кытары үлэлэһиэм. Ити хаҥа дьэ бэйэм туохпун хайыыбын. Итинник туохтары тигиэхпин баар эрэ эбиппин диэн. Стильные рубашки. Стильные вот маннык уникальный хоус дизайнах, авторский дизайнах. Эгин? Уопсанан уопсанан очунан бэйэ эмит нишан буллаан Маннык именно именно рубашкалары рубашкалары тигиэхпин барабын. Ити тигиэхпин бараан да чуона. бэйэбин ити эмиэ көрдөммүппүт. Ити домашние били пижама курдуктары иһин тигэммин били эмиэ бэйэм били хайаабыппын эбит. Онтон былаана тугу көрдүм ээ? Фэшн фэшн үчүгэй били туох шоу баар эбит реалити. Ол ону көрөн бараммын олох Аха, аха. Аха, Netflix-ка ол ону көрөн бараммын Gigi Hadid просто маны көрөр. хайаатым, ол вдохновляйся гынным аҕай. Наһаа үчүгэй. Уонна били куттаммаккалар били хайыыллар эбит кинилэр. Куттаммаккалар элбэх стили маннык хайыыллар иҥнэ эбит. Да, буккуйаннар. Наһаа үчүгэй тигэллэр эбит. Буккуйаллар. Урут өйдүүгүн? Аха. Хаһан эрэ Муз ТВ-га быһылаах Ити ыраатта курдук эбит. Подиум диэн шоу баар этэ эмиэ. Ити, ити курдук эмиэ. Ну, аха, Хайди Клум, уонна били институт, фэшн институт Да, Нью-Йорк да, киэнэ да. Ол ону бииргэ булан оҥороллор. көрүөххэ Оннук баар үчүгэй эбит. шоу этин билиир. Онтон оччоно бэйэҥ под заказ тигэр буолаҕын дуу, холобур, ким эрэ Мин эйиэхэ заказтаатаҕына дуу, или бренд курдук маннык аһа, да бренд тигэн курдук бараҥҥын бile под заказ эҥин тигэр буолаха киһи хайыыр эбит. Эмиэ бile туохха киирэн хаалар эбиккин. Наар онтон хайыыбын мин. Дьон били тугар срокка эҥин киирэн хааллаххына били киһи уже били дуоһуйууну ылбаккаан эрэ тигээн диэбит курдук. Били эн миэхэ маннык дьүһүннээҕи, маннык буолуохтаах, маннык иһин диэтэхтэринэ уже били бэйэм баҕараргынан, бэйэм дууһан баҕарарынан буолбатах. Оччоҕуна били улаханнык дуоһуйууну ылбаккын. Уже били коммерческий бай буолалар. Оттон бэйэм ханаабыппын харахпар көрөммүн маннык тиктэхпинэ киһи астынар эбит били бу холобура бу рубашканы тигэрбэр наһаа астына астынабын тиктим бэйэм процесстан наһаа дуоһуйууну ыллым Ол Аха. Онтон бардын бэйэҥ дизайныгын бастаан холобур набросок оҥороҕун, онтон оннук холобур кээмэйдиигин, набросоктыыбын. лекалаларгын быһаҕын. Бастаан олох төбөбөр уруһуйдаан көрөбүн. Онтон дьэ бараммын таҥас аны таҥас туох оҕус эбит. Били таҥас маҕаһыыннарыгар иһин тиийдэххинэ наһаа элбэх били баҕарар таҥаһын соччо суох. Оттон ону били таҥастары көрөҥҥүн били аа бу ман бу таҥаһы кытары бу маннык хайыахха сөп эбит иһин диэҥҥин били хайыыгын. Били наһаа элбэх джинсовай араас маннык таҥас иһин соччо суох курдук. Бары мин көрдөхпүнэ. Алло, бэйэм основайте Наһаа үчүгэй орто ити уол ити кэттэҕин рубашка оннук просто били уһун киниһэ, ону били маннык хатыҥыр хоус, били иһинньигэс, ону били вообще наһаа үчүгэй көстөр. Олох харахпар көрөбүн ээ, маны өссө панамалаах буолулла панамка. Аха, ыытыам ровно били итини Онтон олох хаартыската туохха ыытан түһэриэҕим. Үчүгэй освещение түһэрэн бараммын. Онтон ити дьолу Наһаа үчүгэй. диэн Оттон сылдьабын ааккын дии. токудаатыҥ Дьолу дуо? бастаан дьол диир этим, онтон дьолу диэн буолбута. Дьолу диэн туга наһаа үчүгэй диир суолтата. Дьолу диэн били желаю счастья диэн, дьолу баҕарабын диэн. Ону итинник буоллум пока. Онтон онно бэйэм аатым баар иннэ дьолу Анастасия диэн. Аха. Сөп, сөп, сөп. Наһаа үчүгэйдик кэпсэтибит, Настя. Улахан махтал эйиэхэ бириэмэ булаҥҥын биһигини кытары аһаҕас эфиргэ таххыбытын иһин. Икки сыллааҕы Махтал. үлэҕин үлэҕин туох уларыйыы буолбутун билэр үчүгэй баай эбит. Батта. Аха. Уонна Отон хаҥа дьиэҕитигэр, саҥа куораккытыгар уонна барыгытыгар саҥа үлэҕитигэр улахан ситиһиилэри, элбэх поклонниктары дуу или туохтары, клиеннары, подписчиктары уонна эһигини сүгүрүйээччилэри баҕарабын. Санаабыккын паттахтаннын диэхпин баҕарабын уонна көрсүөххэ дылы, билсиэхпит дии.